Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no mus kuv yuav los hais txog kev ua zog tshoob kos, kev ua zog tshoob kos. Peb Hmoob li kev cai tshoob kos los yog kev ua tshoob kos ib rab teb lawm ib tsav txuj. Yog li no, qhov kuv yuav los hais no yog kev ua tsaug ntawm tus npua, yog tus npua nra los yog pluas mov los yog tsum mov qhua ntshiv ntawd. Thaum muab tus npua nra uas ntxhais vauv ev tuaj ntawd ua siav siav lawm, koj muab rau tau tag ces koj mus hu niam, yus yog tus kav xwm yus mus hu neej hu tsav hu niam hu tais yawm txiv tag los rub lawv plaub tug mej koob los zaum nyob rau tom hauv paus rooj. Yus yog ob tug kav xwm xws li tus sab nraud thiab tus hauv tsev los sawv kiag rau tog rooj sab tod ces yus yog tus piv xam ib yam li yog tus kav xwm sab nraud yom. Qhov no yog kev ua tsaug tshoob kos ntawm ob tug kav xwm. Ces kav xwm lwm kev ua tsaug tshoob kos ces nws muaj zoo li no. Yog tus sab nraud ces yuav tau hais li no tias niam txiv tom no nws ua muaj kab muaj ke, qab kev muaj kev rhawv, kev cai muaj kev nco. Ho niam txiv tom ub ces nws neej saub kev pluag. Thov txim, tias niam txiv tom no nws ua muaj kab muaj ke, qab kev muaj kev rhawv, kev cai muaj kev nco, nws noj tshoob taug tshoob qab, haus kos taug kos lw. Ho niam txiv tom ub ces nws neej saub kev pluag, nws muab tsis tawm tsum me qhov hmo no ces nws muab tau qhov ntawd ces nyob ntawm qhov koj hais ntau thiab hais tsawg, yog tias koj hais tsawg ces tias nws muab tsis tawm, nws muab tau plaub tug me ntxuag tsib tug me cawv, hais rau nej plaub tug me koob tias qhov neej qhov tsav sab pem sab nrad luag tuaj muaj txiag muaj ntsig, nej coj noj kom txhij haus kom txhua, noj tsis txhij haus tsis txhua tu siab tu txi nej plaub tug me koob xwb, txhob tu siab rau wb ob tug kav xwm no ces thaum yus yog tus sab nraud yus hais li no tag ces tus hauv tsev yuav hais li no, yuav teb li no phij rov qab rau yus. Ces nws hais tias niam txiv tom ub nws ua muaj kab muaj ke, qab kev muaj kev rhawv, kev cai muaj kev nco, nws noj tshoob taug tshoob qab, haus kos taug kos lw. Niam txiv tom no nws neej saub kev pluag, nws muab tsis tawm noj tsum me qhov hmo no ces nws muab tau plaub tug me ntxuag tsib tug me cawv, hais rau nej plaub tug me koob tias qhov neej qhov tsav sab pem sab nrad luag tuaj muaj txiag muaj ntsig, nej coj noj kom txhij haus kom txhua, noj tsis txhij haus tsis txhua, tu siab ces tu txi nej plaub tug me koob xwb, txhob tu rau wb ob tug kav xwm no ces thaum koj hais no tag nrho ces koj txum vim thoob saw rau luag plaub tug me koob ntawd ces koj hais no ntxiv tias nej yeej meem coj lawv noj kom txhij haus kom txhua koj no. Tag li ntawd ces yus los zaum los yog los so lawm. Ces koj hais li no tag rau lawv plaub tug me koob ces zaum no lawv plaub tug me koob yuav los sawv los hais li no thiab. Lawv ces lawv yuav los hais ib yam nkaus li uas ob tug kav xwm, yus ob tug kav xwm hais thiab, tiam sis lawv ces lawv muaj plaub leeg lawm ces lawv yuav sawv ces lawv yuav hais li no. Tom ub yuav hais ua tsaug tom no, tom no yog ua tsaug tom ub, tiam sis lawv muab sib rov xwb. Yog li no kuv yuav los hais qhov yooj yooj yim. Piv xam yus yog tus mus sab nraud mus yus hais ces yus hais li no thiab xwb, tias niam txiv tom no nws ua muaj kab muaj ke, qab kev muaj kev rhawv, kev cai muaj kev nco, noj tsum me qhua hmo, ho niam txiv nws noj tshoob taug tshoob qab, haus kos taug kos lw, ho niam txiv tom ub nws neej saub kev pluag, nws muab tsis tawm noj tsum me qhua hmo no, nws muab tau plaub tug me ntxuag tsib tug me cawv, hais rau kwv tij neej tsa sab pem sab nrad nej tuaj muaj txiag muaj ntsig, sawv daws noj kom txhij haus kom txhua, noj tsis txhij haus tsis txhua, tu siab tu txi rau ob tug kav xwm xwb, txhob tu rau peb plaub tug me koob os no ces koj hais li no tag ces koj nyob rau hauv paus rooj thiab ces koj txum vim thoob saw rau lawv tag ces koj tias sawv daws yeej meem noj kom txhij haus kom txhua, sawv daws tuaj muaj txiaj muaj ntsig kaj no ces koj hais li no tag ces yog muaj zaj los ho hais zaj sib lwv ntawm yus plaub tug me koob, yog tias tsis muaj zaj ces cia zaum sawv daws noj thiab xwb. Ces qhov ntawm zaj tshoob mas nws yeej muaj thiab, tiam sis nyob ntawm yus cov kav xwm, yus cov me koob ntawd seb puas yog cov uas ib txwm sib paub coj ncaj xwb, yog tias cov nkhaus ces koj yeej tau hais thiab, hais thiab. Tiag tiag li kev cai ces luag puav xeeb coj ib tug tsiaj tuaj tua rau yus noj los yog ev tuaj rau niam tais yawm txiv noj ces niam tais yawm txiv los yuav tau hais, ho ob tug me koob tuaj tom ub tuaj los yog sab nraud los yuav tau hais thiab mas nws thiaj li yog raug kab raug kev tiag tiag. Ces kev ua tsaug ntawm rooj tshoob rooj kos ces nws tsuas muaj zoo li no thiab xwb. Ib rab teb ib rab txuj, leej twg ho nyiam los ho coj mus xyaum ho coj mus